So, die zwa schluffern nammidags. Er is geschmeichelt, aha, das is gut. Sart. Wo is der denn? Was hat er gekriegt? E Kommode hat er geschickt gekriegt, weil er berühmt is. Ja, das is geil, oder? Wo is denn die Kommode? Im Familieninventar. Und wo is das? Do, da. Kommode, ja, das is geil, aber wo können mer die hinstellen? Nirgends. Die is groß, oder? Na, es geht eigentlich. Oder da mer die verkaufen, es bringt Kohle. Kann mer machen, wir haben's ja nicht nötig unbedingt. Das machen mer. Jetzt haben mer nämlich 6543 Simoleons und könnten schon mal dran denken, unser Häuschen auszubauen. Und ich hab schon ungefähr einen Plan. Vielleicht machen mer das gleich, oder? Pass auf. Podest, gell? Wir müssen da so was Ähnliches machen. Halt, Moment. Ganz verkehrt. Podeste. Fundament. Veranda. Absatz. Ne, wir brauchen ein Fundament. Wie viel kostet das? Weiß man nicht, also. Oder weiß man das? Und wir machen ungefähr so, oder? Das war nix. Pass auf. Ungefähr. Moment. Wie machen wir das am besten? Von oben. Pass auf. Von da her. So, oder? So weit bis daher. Kostet 180, das geht. Jetzt haben wir da schon mal ein Fundament. Und jetzt brauchen wir noch eine Wand dazu. Wände, die sind ein bissel deuriger. Aber wir haben ja fleißig gespart. So, seht ihr das? Macht unser Haus schon mal um ein Stückel größer. Und dann müssen wir da die Wände außerreißen. Pass auf, das Fenster. Das tun wir mal da hinten hin. Und das da tun wir mal da her. Ist es aber nicht mittig, oder? Schon, oder? Doch. Fünf haben wir, oder? In der Breite. Damit es symmetrisch ist. Und da müssen wir uns dann bei Gelegenheit Fenster kaufen. Die haben aber noch keine Eile. So, jetzt müssen wir da die Wände außerreißen. Und da muss irgendwie ein Knopfdruck, oder? Na, oder? Wie geht denn das? Ach so, auf Steuer muss ich drücken. Jetzt ist es weg, jetzt. Ja, dann bräucht man eigentlich einen schönen Boden, gell? Das weg. Den da hinten kannt ma dann a viel schönere Küche mache. Muss ich nochmal schauen. Es macht schon was her. Grad wie groß mache ma die Küche? Oder losse ma die, ziehen ma die bis da oben. Mit offenem Wohnzimmer. Oder mache ma, ich weiß gar net. Oder mache ma vielleicht da a Schlafzimmer her, dann kannt ma vielleicht des da weg da, dann tun ma da das Bad eini. Und dann des Bad weg, grad. Und kannten die Küche auch ausbauen. War da a Möglichkeit. Pass auf, so schauen die Wände aus. Wir kannten ja die Küche bis da mitziehen, gell? So mache ma's. Oder? Da kannt ma vielleicht da en Essbereich irgendwie mache. Und da dann mehr Küchenteile hin. Ich glaub mal, dass ma des so machen. Das heißt, wir brauchen da aber en annern Boden eini. Aber was für en? Vielleicht den gleichen wie da. Da muss ich jetzt einmal nachschauen. Böden und Decken. Fliesen. Was sind das da für Fliesen? Ich glaub, die mag ich aber gar nimmer. Oder vielleicht solche? Aber ich weiß net, Essbereich könnt ma ja, da schaut, glaub ich, Holz besser aus. Ich glaub, am Boden mach ich am Schluss erst. Erstmal machen ma die annern Umbauten. Aber wenn ma da das Bett auswerfen, dann müssen ma da hinten irgendwie a Bett machen. Is da a Dier drin, net? Schon geht, da is a Dier drin. Was kostet denn eigentlich a Treppen? Keller. Ach so, was gibt's auch? Das weiß ich gar net. Das wär natürlich auch geil, gell, a Keller. Aber ich such im Moment Treppen. Werd net so teuer. Wie schaut denn das von außen aus? Gut, da is natürlich jetzt noch a Dach drüber. Müssen ma noch ändern. Aber wenn des a Stickel größer wird, dann wird des eh noch anders. So, ich muss mir das erst noch überlegen, was treibt denn sie da? Zusammen tanzen. Ja, machen ma mal. So, er is noch net fit. Sie is ach noch net fit. Wibzavat, Zanduhan. Nargle. Oh, Frinkazoop. Nalash. Bibiwa, Spurgle. So, pass auf. Kadiddle. Ah, Nalakam. Wann steht der jetzt auf? Um 21:30 Uhr. Gut, da haben wir noch ein bissel hin. Oh. Oopsie Gurna. Nubla. Chigglroar. Und wenn er aufsteht, geht er erst mal duschen. Exana. Bibi Turlus. Und aufbrezeln. Er möchte schließlich in die Disco gehen. Oh, Bipsy Gurna. Gurjink. Und er kann damit schlafen gehen. Aber wir sehen schon langsam, langsam wird das da was mit unseren Sims und der Familie Huber. Langsam können wir mal unser Haus ausbauen. Weil einfach so umziehen ist noch nicht drin, weil uns das Geld nicht langt. Deswegen bauen wir uns die Hütte einfach aus. Und da dudelt auch wieder alles. So, er ist wieder fit. Jetzt schauen wir mal, wo eine Disco ist. Moment einmal, auf Karten. Da hinten, ha? Nein, das ist das Stadion. Disco, wo haben wir denn da Disco? Ach, da ist noch ein zweiter Schrottplatz. Angeln. Das ist dieses Labor gewesen. Ja, wir haben ja gar keine Disco, oder? Das Rote Rendezvous. Da drinnen vielleicht. Das sind Wohnungen. Ja, da gibt's ja gar keinen Disco-Punkt, oder? Oder täuscht mich das? Am Strandpark. Was, Theater? Ja, dann tät ich sagen, wir gehen einfach da. Kann ich da rein? Das Rote Rendezvous besuchen, das machen wir mal. Und eine Disco haben wir noch keine da, ja, vielleicht haben wir irgendwie, weiß nicht. Muss ich mal schauen, dass ich eine hinbau. Weil offline tue ich dann immer so an der Welt basteln. Ich weiß nicht, irgendwie so, ja, neue Besucher abpflanzen. Ah, siehst du, da geht's ab. Hunger hat er, ja, das ist schon mal gut. Wer ist denn dafür zuständig? Schnell einen Drink trinken, ja, das ist schon mal nicht verkehrt. Ach so, da ist Selbstbedienung angesagt, oder wie? Jetzt hätt ich gemeint, da bedienen wir uns, oder? Dabei eher nicht. Da ist gar nichts. Aber das, das kann ich. So, er ist beschäftigt und möchte einen Vampir treffen. Ja, keine Ahnung, wer von denen ein Vampir ist. Schauen wir mal heim. Und da ist eine wach. Sie da. Wer ist denn das da? Ach so, da haben wir wieder Paparazzi. Aber ich glaub, wir dann jetzt mal eine kleine Pause machen. Jetzt haben wir doch schon eine Zeit lang aufgenommen. Und genügend Material hab ich zum Rendern. Wenn wir dann mal speichern, pass auf.